Faint mor fawr yw hyn i Gaerdydd ac i Gymru am hynny? Fel dinas a wlad, does dim byd i ni ofni. Y peth mwyaf galed falle yw maint y dinas yn cymaru â Llundain, Berlin a Milan. Dinasoedd lot mwy o seis. Mae trafnidiaeth, ni'n gwybod, wedi bod yn problem o blaen, ond ni'n credu wedi ni wedi ffindo rhywbeth sy'n mynd i gweithio. Neud lot o gwaith yr maes awyr yn Caerdydd, maes awyr Bristol, ond hefyd y reilffyrdd, bydd ni'n cael dros 20 o trenau mynd nôl i Llundain ar ôl y gêm. Rhywbeth sydd ddim wedi digwydd o blaen. Felly mae UEFA'n hapus a fi'n credu byddai'n digon hapus i'r cefnogwyr hefyd. Beth yw'r gynulleidfa ar gyfer gemau fel hyn? Mae UEFA'n gweud yn byw 200 miliwn o bobl. A mae hwnna dwywaith mwy na pobl sy'n gwylio y Super Bowl. Felly dangos faint mor fawr yw e. So, trial pido meddwl am y ffigurau. Ond mae'n cyfle i ni fel dinas a wlad i dod i Caerdydd a Cymru ar y map. A gweithio bydd pawb yn ar ôl beth digwyddodd yn y haf yn Ffrainc. Mae mwy o pobl yn meddwl yn mwy positif am Cymru a Caerdydd. Faint chi'n credu bydd yn dod i'r brifddinas? Mae'n dibynnu pwy sy'n yn y final. Rai weithiau, y clwbiau llai traddodiadol yn dod o mwy o cefnogwyr. Ond ni'n credu ni'n gweithio am 200,000 o pobl i dod mewn i'r dinas a diwrnod y gêm, a bydd 200,000 yn dod hefyd dros y 4 dydd i mynd i'r fan zone a popeth. So, lot o pobl. Bydd pob ardal o Caerdydd yn llawn, ond bydde awyrgell ffantastig. Rai weithiau mae dinasoedd yn rhy fawr. So felly bydd y gêm wahanol yn Caerdydd, bydd dim osgoi y gêm, bydd e'n wych i cefnogwyr. Awyrgell trwy'r wythnos yn ffantastig. A fi'n credu bydde'n profiad bydd ddim yn cael ei digwydd eto roler yn y byd. Does dim dinasoedd a stadiwm fel yr un yn Caerdydd yn canol y dinas, a felly rhywbeth wahanol. Mae'r Super Cup wedi bod yma. Yn amlwg, digwyddiadau mawr wedi bod yma. Faint o helpodd achlysur mawr fel hwnna? Heb y Super Cup, ni ddim yn cael y gêm yma. Fi'n credu oedd e profiad, falle ni ddim yn sylweddoli ar y pryd, faint o profiad oedd e, ond ath e'n dda iawn. A dde'n rhoi hyder i UEFA digon o sgiliau profiad yn ni fel cymdeithas i dod i arno y digwyddiad mawr fel beth sy'n digwydd mis Mehefin. So felly heb hwnna bydd byth y gêm yn dod i Cymru. Mae'n dipyn o blian yn het y cymdeithas, byddwn ni'n tybio. Mi'n credu mae pobl yn y cymdeithas bod yn gweithio'n galed iawn yn blynyddoedd heb wneud lot o ffws. A nawr mae gyd o gwaith caled nhw'n dechrau dod allan. A mi'n credu bydd lot o cymdeithasau pêl-droed rownd Ewrop i gyd yn edrych ar Cymru yn meddwl, wel, os maen nhw'n gallu gwneud e, pam lai ni. Wrth i'r awr fawr a'r gic gyntaf na agosau, mi fydd na ddigwyddiadau lu ar draws y wlad dros y misoedd nesaf. Mae'r cwpan wedi bod ar daith boblogaidd iawn yn barod, ond yn ogystal â gweld y cwpan, beth am gael gweld y gêm? Mae cyfle y pobl i wneud cais yn tycynna. Un peth y Euro, falle mis Mawrth, bydd pethefnos i pobl i wneud cais i cael lan i 2 tocyn, a wedyn dibynnu faint o pobl sy'n wneud cais fydd ballot. Os modd i bobl bod yn wirfoddolwyr, achos mae hwnna wedi bod yn boblogaidd ni'n gweld yn gemau Olympedd, pobl sydd ddim falle'n gallu cael tocynnau ar gyfer y prif gystadlaethau, ond mae yna dal fodd i fod yn rhan o'r digwyddiad. Ni moyn trial cael 1,000 o pobl i gweithio, wahanol swyddi, a hefyd cyfle i 500 ychwanegol i bod ar y maes, seremoni agoriadol cyn y gêm. So felly bydd y proses yn dechrau mewn pethefnos i pobl i wneud cais i bod yn rhan o'r cysylltiaeth, a wedyn dros y 2 mis nesaf, bydd ni'n mynd rownd Cymru i gyd i cwrdd â pobl, a bydd pawb yn ffindo mas diwedd mis Mawrth. So felly mae cyfle ffantastig, a fel oedd yn Milan, a'r un peth sy'n y Super Bowl, bydd rhyw artist byd eang yn ware cyn y gêm. Felly bydd cyfle i pobl i bod falle ar teledu 200 miliwn o bobl yn gwylio dros y byd i gyd. Cyfle ffantastig.
Un cwestiwn ola. Chance am tocyn, felly? Fi'n credu y cwestiwn mwyaf fi wedi cael. Ie, mae tocynnau yn galed iawn. Fi'n credu bydd lot o pobl yn anffodus fe ddim yn gallu helpu nhw. Ond os fi yn gallu, fyddai'n siŵr byddai'n ffrind am rest o bywyd fi. Ffordd neis iawn o ddweud na, ond diolch yn fawr iawn. Rhaid o 5 eisiau fynd, a pob lwc i chi, mae'n fod mor gyffroes. Diolch yn fawr iawn. Diolch.